Halò, tha an-dràsta leth-uair an dèidh 11 a dh'oidhche, agus tha mi a' laighe nam ghàrradh, a' coimhead suas air na speuran. 'S e an adhbhar gu bheil mi a-mach a' laighe an seo a' cadal a-muigh seach a bhith a-staigh nam leabaidh blàth, gu bheil sgèith rionnagan suas anns an àrainneachd, 's tha mi an dòchas gum faigh mi dealbh air cuid aca. An seo ann an Inbhir Nis, chan eil e cho furasta na rionnagan fhaicinn leis gu bheil taighean agus tòrr solais eile mun cuairt, ach ma tha thu a-mach air an dùthaich, thoir sùil suas gu h-àrd, tha e iongantach. Tha e 4 uairean a-nis, tha mi dìreach air dùsgadh, feuch gus barrachd dhealbhan a thogail dhe na rionnagan. Chunnaic mi sgèith rionnaige no dhà agus air oidhche mar seo, chì thu an saoghal a' tionndadh leis na rionnagan. Tha e dìreach ro 5 a-nis, chì mi solas na grèine a' nochdadh beag air bheag agus fuaim nan eun a' seinn. Leis gu bheil solas an latha ann a-nis, chì sibh far an robh mi a' cadal air an iar, sin mo chluasag, mo phoca-cadail, taobh a-staigh poca bivvy, agus dà mata-cadail cuideachd airson comhfhurtachd. Feumaidh mi aideachadh, cha b' e sin an oidhche cadail as fheàrr a fhuair mi riamh, ach tha mi a' smaointinn gu bheil e math dhut a bhith a' cadal a-muigh bho àm gu àm, agus an rud as fheàrr mu bhith a' campachadh anns a' ghàrradh, chan eil fada ri dhol airson cofaidh sa mhadainn.